Steve a pháistí is mise múntar Jamie agus in nómh tháinig chun Droichead a thógáil le chéile. Chuig mise timpeall maithach ag go baile agus fiocas suas cúpla rudaí difriúla gur féidir am a úsáid chun Droichead a thógáil. Fiocas suas cipíní aimid, cín gearr agus cíd fada, cosúla ceann a gcuireann tú ar an barbecue, skewers. Comáile sin fiocas suas Líreacháin reoite. Fiocas suas Supanna le daithne éagsúla. Agus comáile sin fiocas suas marcéirí. Agus beidh Téip ag teastáilt agus beidh Cupán ag teastáilt cuma. So an céad rud a dhéanann sibh ná, faigeann Cupán agus casaíd bunós chun. Now le Droichead, caith tú cintú go déann sé ó taobh amháin go dtí taobh eile, so ó A go dtí B, agus rud eile táchtach faoi Droichead ná, caithfidh sé a bheith láidir a ggóthain ónas go rachaigh rud éigin thar agus go maidan sé suas meachan áirithe. So tosnóid, Trealamh leis na cipíní aimid na cín gearr. So an gapan sibh go bhfuil an cipín aimid seo fada go leor? Ní dóla mé, so beidh an rud éigin atá níos faideáilt. Tógigh mé an ceann an skewer úsáideann an barbecue. Fós níl sé sin fada go leor, ach tá sé níos congarí, anna bha. Beidir go dógigh mé sup dearg seo, níl sé sin fada go leor ach an irid. Agus níl sé láidir, ach cad faoi Líreacháin reoite ceann na bháin. So níl sé sin fada go leor, ach tá smaoinemh agam. Má chuirm gá Líreacháin reoite le chéile, beidir go mbeidh sé fada go leor. So tá chun gá ceanna áilt, agus féachant an bhfuil sé fada go leor. Agus tá, ach, nuair a chuireann tú iad orthu, titan siad. So beidh man gá ceann a chur le chéile, le Téip. So tá chun Téip áilt, agus é a chur timpeall ar an gá Líreacháin reoite. Agus inis feicimid an bhfuil sé fada go leor. So an bhainigh sé sin ar idir an gá Cupán. Arrás, thar bór, so tá Droichead banúsa go gcuin. Ach, an gapan tú go mbeidh sé láidir a ggóthain le haghaidh budéal uisce cumad suas. Ní dóla mé. Ní dólam go mbeidh sé láidir ggóthain. So beidh an beidir gá Líreacháin eile a áilt, agus iad siúd a chur le chéile. Agus Droichead atá níos tumh a dhéanamh. So chuirg mé an gá ceann seo leis an gá ceann eile, agus beidir go mbeidh sé láidir a ggóthain an son. So Trealamh. Bhris sé, mar fécar an Droichead seo a rinne mise go baile. Choras a lán Líreacháin reoite le chéile, agus inis nuair a chuirm an budéal uisce laistigh den Droichead, fannig sé suas, mar tá sé a bhad níos láidir. So pháistí, trílaigí ag go baile, Droichead cosú leis an ceann seo a rinne mise go baile a dhéanamh. Slán go fóla pháistí.